arambo amar interview session. Ei interview session-o amar CNC conclave-or jibe nahi ecche amar guest, special guest, ecche amar special presence, Dangu Sir Doymoy Dareng Chakma, ami sir hoyto ekka buji, tor je mulloban somoybo, tor important ham thei pare, senotte ham theileyo amare sudukko somoy diye, to hodagani amar public-un loi, aro amar se loge jigun nahi leaders deba, officers deba, jigun nahi manuj jidukko amar goda CNC-anot agon, aro jidukko constituency manuj deba, te siguneyo to voice sunibatte amar je age voice vision, solution ani, tun se sini guri dibar sabo, tor vision ani, tor solution mile ebo tui je Pore tor jai, prai hobor pang, company, board representation, hi hi oye sigun, senotte, sir, bemar thakle mui ektal dhonnobad janai, te, sir, ecche session-o ami suru guribar agedi, begottun hottun tumi juru asole. Ikku ei somoy poristiti, somoy ami bekkune hobor pei de hi siksok age, ami se ikku se hoda no hobo, begottun hobor pei de sir. Ektal ei first time ami hono interview guri, ei series contact kono first time mile mile oi guri age, senotte full detail guri ami ekkani sunibar sebo. Tor begotte politics-ot mane, somana politics-ot join gorana ba tor hingiri nahi sinte bhabona ecche? Begotte amar ecche live-bo jara sadon, ar sebak sigunore bekkunore juju. Te secondly mui Jonogon TV ar Changma Times, Babu Ahimsa Chakma ar Babu Surjodon Chakma. Tumi je second series complete organize gurinei sari bojor, tomar ekko je theme bo Voices, Visions and Solutions, a collective call for Chakma progress. Theme-o moton ekkan mone gocchi, tumi je initiative-an loyo, iben ekkan platform, amar intellectuals, amar somajor intellectuals ar public leaders-une je ekkan idea share guri patton de. Te se loge mui hocche se sujukko pelung, je ekkan idea share guri patton. Sound no amar, no, no, no. Sound, sound, acha. Iya, mungkin dulu lah. Uje ekka sigon guri bujei de, jokkon tumi guri pariba. Na, na, iya. Na, na, palle ekka clear guri bujei de. Clear guri bujei de. Ekko no buje nai, iye, viewers-unore request gorong, tumi comment-ot hoi pariba, sound-o jodi clear no ole. Ekko buje. Nuo guri suru goran aro. Ini mulai, Bos. Ekko oyo. Te ecche tumi je Jonogon TV ar Changma Times ek loge collaborate onei amare ei platform-ot dila. Sot muiyo sujug pelung de ekkan idea share guribatte, mo torobottun toma idu ektal huji janang. Se loge toma initiative-ko jara sponsor gotton, RDD Fibernet ar SJR, tarareyo huji janang. Te pottomot tui je mottun mo politics-ot hette lamilung, hon influence-ottun ecchi, se belai question gorle mui sen badi guri hong. Mui Mumbai graduate goranar loge loge more idu council-ot sagori don, middle school teacher. Mui sen unwillingness janeyong, no gurim guri. Tobuyo sot resign dinedi mui ekkan private school-ot ek maj song free service dong. Oi personality development ar grammar, Radhamon High School-ot free service didung, Udaygiri Higher Secondary School-ot. Te ene ene ekko organization hullong. Sittun duri mui CADC-r administrative ar political situation ani mui sittun duri closely, se agedi do experience elo, hintu sittun duri closely monitoring gorongor. Te emne mui class 10 pass gocchonge sittun duri decision loyonge politics gurim. Te se poredi MST iye middle school teacher post an resign dinedi, ai ekkan somoy guri more iye additional district transport officer appoint gocchon. Te mui sottuno resign dong. Te se poredi mui ekko somajo ham guribatte NGO hullong, Chakma Unity and Development Organization. Sibe through di mui balokkani ham gocchong. Ene ene 2018 general MLA election Mizoram, sot mui contest gocchong National People's Party loi. Mor contest gorana olode sot nabile mui jidi parim se aja loi noi. Just goda CADC-not guri berai, adame adame practically, physically hon obostat agi ami CADC manuchun, te hon constituency manujor monobhab henekki, te itto hudummol loi porisoy oi para guri se sujukko lobattei MLA election-ot dareyong. Te ene ene se poredi 2013-ot mui election-ot darebar sujug togeyong, hintu political environment-e bibinno situation-or karone suru guri no parong. Te 18-ottun duri suru gocchong MLA election-ot contest guri harai. Se hoite bibinno CM bodola bodoli de elung. Te 2023 election-o mui fight gurim guri decision loyong. Jekke decision loi lai campaign-ot gelung, campaign-ot je jai, bohut gurinei iye manuchun loi deal gurilung. Hon babodor grassroot level-ot ham gora puribo. Initial stage-an olode mor no risk, no game. Politics-anot. Hono foundation no elo do. Te bibinno hede manjore sajjo gora docchong. Ecche horoj suji dena hoite, enekke problem-ot agon. Bibinno problem-otte mui ektal guri sajjo gocchong. Tobuyo mui ejo voter-unore more elect guribar iyegan attract guri no parong. Te eventually hi olo, iben olode luck, hard work and luck ekko loge elo. Bibinno karone lastedi emon se oye, election moment-e last hour-ot manuchunottun hodat guri, jakjomok guri support pei jeyongoi. Te ekkan ghotona onar karone mo election-o do ekka diri pocche. Se election-o diri poranar loge loge je public support pei gelunggoi, strongly darai darai Bhogobano ashirbade mui joyjukto MDC jidi jada elung. Te se hoite ibini do se poredi hi hi gorongor prai social media-t degor. Ta mui sekke Congress ticket-to jidinei sekke more Changma Times-e interview loye. Mui mane enekke CADC hojorat jitto pari involve obatte no sem. Te se pore hi olo, MNF sorkar oi gelogoi. Mui do Congress-ot. Bagi BJP-ttun pajjon jinnon, Congress-ottun pajjon jinnei. Mo result obar agedi, election obar agedi, sejjon Congress already MNF-ot par oyon, BJP-ttuno pajjon par oyon MNF-ot. Te absolute MNF sorkar gocchon. Sekke je state-ot MNF sorkar elo. Ene na mui hotte CADC eto problem, budget deficit, salary deficit. Noi setan hingiri ham goron. Mui ruling party no jem. Mane jodio first-e zero ecche ai, observe gocche ai. Public pressure elo ruling party jebatte, tobuyo mui jen jen hoya bujinei no jang. At least mo target olode next MLA general election-ot state-ot hona form gore sorkar, sen bacche thang. Jibe form guribo, se party bo through di ham guribar sem. Ei tar por te state-ot MLA election elo, ZPM sorkar olo, ZPM-ot gelung. Te se loge loge aro bibinno MLA-ttun BJP-ttuno join gocchon di ZPM-ot. Te se hoite mui opposition role play gocchong. MNF-ot. Ne, sorry, ZPM. ZPM-ottun. MNF sorkar amolot ai. Accha, sini je onno topics-ot ekka ekka tani dim, apadoto. Iyegan mui ittur song, honne thum guri dong, nole bej hodagan lamba obo, bahut subject agon aro. Iben aja gorong amar viewers-un jigun agon, voice-o ekkunu clear guri buje. Senotte tumi voice-o clear no ole tumi comment-ot pariba, tole live amiyo je live aniyo sei. Itte ole tomar comment aniyo sei tumi hi hor, hi hodagani. Senotte jodi clear no ole tumi se hodagani share guri pariba comment-ot. Te ikkunu aja gorong viewers-une je bujjon tor political career hintu guri suru gorana oye. Te ikkunu bojjon ei position-ot hintu gurinei ikkunu MDC guri agocche. Te seniyo je hoido election diri poranar karon, iye karon. Te ami ikkunu aro se topic aro next jebongoi, in detail guri sokkene detail hoda hobongoi. Te hodagan aro ekkan ejette sir tottun. Tui je first-e Congress-ot ele, Congress-ot thenei tui ekkan statement docche, Chakma Times-ot jokkene nahi ei jinnoi, jinne Chakma Times-ot ekkan statement docche, tui bile hi je jenokke party jero sat, je jenokke ei party udi jammat sat, mijerak sat, tui bile senokke guri no jebe, tui je to party bo tui toro ugure strong guri duri thebe. Hintu hoyek mas pore dole dale senei tui nahi se pore je hocche iye, BJP, ei ZPM-ot. Te ZPM-ottun aro iye BJP jenei advisor to CEM oi hocche. Te advisor to CEM oi aro ZPM-ot nahi somocche. Sittun ikkunu aro nigili jeyoj, ikkunu hono party nei guri agoj. Te sen hi karone oye ba public pressure oye nahi tor mone hone umle jen kore hoyoj, ZPM goren ba, ei elo MLA sen bachchiro. Te se poredi aro BJP join docchoi, ei advisor to, iye. Opportunity mane tore dibak gurinei, so BJP jene se post an dibak gurinei, se karone jeyoj nahi hi elo? Dhonnobad. Mui do sen hoyong. Te ek bojor jong do je MLA election o song becche royonge noi. Mui ekkan future outline gocchonge olode, state-ot hi sorkar eje, central-ot hi sorkar eje, haron follow up election elode MLA ar MP. Jehetu MLA election-ot ZPM sorkar elo, te KCADC je repeatedly hoi bojor song revised estimate reject gori etton, bedon pojjonto di para no jar. Budget-to ada bojorot thum oi oi. Te aro next financial year-ottun udol lonei de pore. Birat problem ikke CADC-t. Te mui bapponge amar senor solution do MNF sorkar loi honodin no obo. Karon state-ot o nei, central-ot o judo sorkar. Te ami jehetu public bajebatte amare bachoni guri tulon, te amaro daitto public long term hingiri bajibong, se onusare amaro decision lobatte. Te senekke public pressure elo, te mui byaktigoto oineyo mane motamot guri seyonge, Congress party ejo bohut durot age, state-ot o nei, central-ot o nei. Te sedok bojor song do hono more public-e vote no dibe, ene bade boi thele. Jehetu line hundi durile dol oi. Te seyonge mui jehetu amar immediate solution olode CADC-r salary deficit solution olode amar State Finance Commission-ottun blessing lage. State Finance Commission hona control gore? State government. State government hona salar? ZPM party. Se karone mui ZPM jelung, je jai bibinno ham gocchongoi. Jekke MNF sorkar pelei de olo, se poredi hung assembly oye. Hono jonor absolute majority puro oi para no jar. MNF-un gela ek bak BJP-t. ZPM-or do mui legislature party leader elung. Se onusari ham gora no oi. Mane legislature party bodoli don. Sen je political principle no. E jabot je bojor no song hamani guri song no. E sorkari hone to, no. Te se karone, indi je BJP high command tottun, state president o, Robari o, bibhinno iyottun ekkan je promise diye, ektal bor dibong, tomar problem solve guri dibong. Se loge more hoyekko MDC e ami tore hospital dibong, singiri promise gocchon. Te se onusare ZPM ottun resign dinei BJP ja oye. Jenei sodu aro mane more hospital ijebe guri no pang. Thik oye? Ekko, sorry sir, ekko sound no clear oi nai. Sound no ekko no clear oi nai no. Aja gorong sound ekkuno thik oye. Te iye ami sen da jotum noi ni. Te BJP-t mui do iye contest gocchong house, mane house leader-otte campaign gocchong. Te no manon jogon mui huji. Te obo tumi ikko hare mano, sen support guribong gurinei BJP sorkar dilong. Hintu je fail 3 majo bidire jigune baneyon, sigune felan. Ei problem. Gome clear oye? Clear oye, sir. Te ekkuno se hodan thum oye na, sir, na, sir? Noi. Te se poredi aro BJP sorkar pele hur guri ZPM-ot purilakkoi bekkun. Muiyo jeyong. Te jene mui hongotte olode gom intention doi ham guri. Jehetu governor-e monot duk peye instability ano ugure. BJP sorkar bangi bangai ZPM sorkar banebar saon loi. Te sot claim goranar sotteyo governor's rule place gocche. Tar mane governor ektal disappointed. Te ikke ami gome guri councilor status-an bajebatte hi gora puribo, dole guri court-ot jingiri singiri jidana. Te court-ot hingiri jidibong, hono approach lonei jidibong. Sini mane mollo ikke satto mane iye no londe ai. Ekkan iye, ei hodagan tottun ekkari, mane hodagan continue guribar akkedi. Tore aro ekkan point mui question add guri dong, sir. Ei ugure, ene, ei ugure question olode. Ei je ZPM government-e jokken nahi majority, hiri hobo, Molin Kumar sir-ore BJP-ttun, mane tare iye, confidence motion-ot pelenei, te ekkunu tar government bangi jana goi pore, iye, ZPM-e majority nigileye. ZPM-e majority nigileye prai 16 to 17 leaders bekkun sindi sommondoi. Te se loge loge sot tuiyo ele tara loge. Te se poredi je ekkune governor-e governor rule declare guri de. Governor rule declare guri dena pore, court-ot fight gora or je jabotiyo pacchan song hearing jeye prai. Te se hearing-anot jare somoy tara mane hi intention-e, intention-an do age, ami bekkune hobor pei, majority peyon hitte government de no oroni. Te tara main intention-an hi elo? Tara mui jen suggestion dong sen no doron. Mui jengri hoyong sen olode motion hearing-ot stay gecche guri pa jai. Karon completely democratic principle violate gora oye do. CCB rule-o violate oye. CCB rule-o jen hoi sen goda fulfill oye sorkar manga jatte. Te tobuyo governor's rule-o under-e place gora oye. Te sen immediate ami motion hearing-ot stay pelongun. Tara hi gocchon, advocate bile case-an iye guri dena patittun, patire gojei don doi. Mui sen no manong. Mui hoyonge ami suitable advocate duri darai ami, mui hobor pang agediyo e babotte jini guri ecche, dole guri hi gora ora mui hobor pang. Tara hon intention-ottun mane se mo advice-an duri no lon do mui hobor no pang ni. Te sot major bul oye. First hearing-ot seyo do. Next date-ot stay consider gora obo guri je judge-o hoye. Te se jat amar counsel-o hi hoye de, mui stay no mangongor, status quo. Te se judge-o bangi de status quo olode jen soler sen soli jabo de. Stay olode impugned notification, governor-or notification-an stay ole sen inoperative obode. Inoperative ole automatic sorkar de poribo. E sot tara major bul gocchon. Tobuyo je tara loge loge bacche thei selung. Tara internal dissension ani dekkong. Honor hi, 3 years down the line, har hi plan age sini dekkong. Te judiyo ba ZPM-ot ek loge ikko team ijebe legislature party form gora oye. Ek group indi, o group undi, nitto political connection raga oi. Te igun doi sorkar bojileyo hissu lab nei, atte manana bodnam oyong public-ottun. After careful consideration mui enekke step lona te decision loyong. Direct te governor-ottun dissolution makkong. Se loge sir, se governor hagojchan mo idu age. Governor-e je hagojchan tui je dissolve guri denagan, te aro fresh election guri denagan, tui je appeal gocchos governor-o idu. Se hodan, sen lungibar lakkedi mui tottun pijor ar sende. ZPM-e nahi, ei je CADC ZPM-e, tore CADC ZPM-e plus aro state-ottun-o order icche de, anti party ni gurinei nahi hinok gurinei, tore ekkan notice nigile de, tore terminate iye nigile denagan. Tore party-tun nigile don. Hintu tui, iye, resignation-an tor already elo. Tor party-tun resignation nigile jana already elo. Se dong bela ekkana bangi di paribe ni? Tara gecche de tore akke nigile don, nahi tui resignation-an akke di tangocchon? Tara sen face-an bajebatte. Mui tarare hoyong, de iben mui public statement iben enek guri lekkong. Te sen doi tumi judi monot dukko de oi, mui resign dong. Ar judi solution thai de oi, obo senor iye guribo. Te hintu nei, hono jone uttor no don. Tar mane, iyot hi obo ar, te resign dong mui. Resign denar loge loge, te tara bile iye expel guribette party office-ot jeyon. Drop guribette. Je mo resign dena poredi tara expel gocchon de. Tar mane do mui do resignation-an goda draft guri aro sign di dayo thoyong. Tara idu padde no dongor. Je hono ekka aro high command-or secretary level-ottun hono hissu ekkan misunderstandings solve guribatte hono phone ejani ai. Hintu misinterpret gocchon do information, se onujayi senekke gocchon. Thik age, sir. Te ikkunu ami ei hodagani do tar party-tun, judo party-t jana, te aro ikkunu ZPM-ottun nigiliye jana, seniyo ami discuss gorlong, te aro tar politics-ot join gorana hodayo suru gocche. Ikkunu norom norom guri prai aste guri slowly jalloi. Senotte jidukko nahi ikkunu prai 200 do hai hai manuj live view gotton, live sei agon. Te senotte tarayo anticipated guri bacche agon, omon hon topic guri, ikkunu current topic-ko ugure te hoda hobak senok gurinei. Senotte ami ekku jebonge olode tor ikko iyeganotte. Jen nahi tui governor-o idu ekkan hagoj doj. Governor-o idu docche olode sir tui to last parabot elode prai. CADC council-ot jibe age, sibe ikkunu governor-ore appeal gora je dissolve ok, dissolution-otte tui appeal gocchoj, plus aro fresh election initiate guribatte je governor-ore, jahate CADC democracy-gan dol guri, gom guri aro restore oi para. Se loge loge aro people-un, manuchunore, jigun nahi public agon, general public agon, sigune nahi jigun gom leader agon, sigunore opportunity didak, elect gottak. Sigun nahi jahate Kamalanagar CADC administration-an ba Kamalanagaror public-unotte gom subide oi para gurinei tui fresh election pujon demand gocchos. Sen hi karone demand gocchos? Te tui do hobor pebe tui politics-ot 2023 tun gurinei jokkone na MDC oyoj, ikko song agoj. Tuiyo role play gocchoj, advisor to CEM huchchon ele, semba semba role play gocchoj. Te siyeni sigan, sen hitte, hi karone tui lekkoj Governor-ore? Changma daga hoda agede, ghor suri no parle, bar suri no pare. Te ikke ami emba problem thana sotteyo, emba instability, political instability. Ekdom immediate solution dega no jar. Te ikke amar olode hobor hobor te ei political instability gan hitte oye, hingiri olo karonani. Te mui se karonani babi sinte sene ingiri dekkong. Number one karonan olode game of musical chair. Gelle tammottun duri suru oye. Gelle tammot paccho CM bodola bodoli oye. Te eventually political party ticket saniyo seno ugure influence onei de oi. Senotte bibinno, hintu mui olode overall CADC welfare of them. Te ikke number one karonan se game of musical chair. দ্বিতীয়ত olode political inexperience of ZPM leadership. ZPM leadership-or Autonomous District Council-uno ugure tarar political experience nei. Jehetu first time sorkar gocchon state-ot, ei party-bo ai. Hora sound aro locche. Locche ra, locche ra. Eh? Ta sen hitte hongor, e jabot je state-ot Congress-e sorkar guri jeye, MNF-e sorkar guri jeye. Congress-e sorkar gurileyo idu ADC-gun hakke capture goron. MNF-e sorkar gurile ADC-gun hakke capture goron. State-ot je party ruling, ADC-gunot se party ruling hakke banan. Te igune hette sen no patton. ZPM sorkar ecche duri. ZPM ene hette tara ADC-gun capture guri no paron. LADC election eneyo alaja hoibo sob bujittun, 25 seat-ottun. Tar mane ZPM party leadership-or political inexperience. Dui olode sen. Tin olode amar MDC gunor switching of allegiance. E party-ttun o party, o party-ttun o party, CM hakke tare support, o tare support. Ta sen main reason an ekdagi olotte iye group interest-o decision lon, ekdagi personal benefit-otte decision lon. Bari jamela. Ta titiyo, ser nombor karonan olode amar ikke serbo political party, Congress, MNF, ZPM, BJP. Jehetu amar totally dependent ami, councilor obostagan, financial obostagan bari bojong. Te amar sen solution anibette amar ek olode BJP sorkar ba ei ZPM sorkar, jigunottun ami se solution an ani paribong. Senotte bagigun olakke MNF ho, Congress ho, sigun sorkar goranar option o no eje. Te ikke ei dominant political party gunor leadership role o do defect age. Tara jehetu ei political party bo sorkar guribar sar, uboyo sorkar guribar sai. Tarattun number one MDC unor maddedi integrity ani establishment guri dena daitto. Sen tara fail. MDC unore present ar future iyeni senei secure feeling de puribo. Tara leadership o under e MDC uni secure feel goron na no goron. Ta ini ugure tara hom don jordar. Borong je MDC unor switching of allegiance age, sinir advantage loi lai, tarai tara self interest ot, self interest motivated oi ai decision lon. Dominant political party leadership role o do defect siyen ekkan karon. 5 nombor karon olode public pressure to be in the ruling party. Public-e onsur sande tara concern constituency MDC bo ruling otte no. Public-e mane jigun nahi tomare vote dine elect guribak ba iye. Sigun continue pressure donde olode tui ju ruling party thakkoi. Ini olode political instability ejana main karonan. Te goda gure gure selung stability anibar hono bo nei. Te ki amar moddedi judi political stability no ele, ami political reforms, administrative reforms hingiri anibong? Bana samukara hoi hoi, game of musical chair. Sen do ami hi problem solve guri paribong? E sene mui finally decision loyonge. E term-ot mui jingkuri guri political culture-an age, sen do hono solution nei di. Ekmatro dissolve oi ai nu election ele te mane ekkan solution ebo. Sekke aspiring candidate-une sujug pebak public-e vote dibar. Hoito like-minded team strongly ele nu guri political stability ani parle political reforms adot loi paribo. Te e term-o jingiri jar emon tui sana hi bana register-ot nangan ligibatte o dap goron CM ona. Mui ek pala CM oyong sen register-ot ligi jedak. Hintu solution hingiri anibek senor do sinte dhara hono jone no gotton. Mane, emne do ebile CM list-ot ta nangan do ekkola. Senotte mui olongi in confidence manuj CM onagan je accommodate guri no parong. Baddho political compulsion doi, judi o ek di bola iye compelled oi pelayo, ar sen compelled oi pang gora no sangotte mui senotte, nu election ei ai, nu guri like-minded team, political stability loi utto mui sangotte, amar aspiring candidate-tune sujug pedak. Je, jenekke guribo computer-ot ek do virus thele hang obo. Dui olode multitasking, ekko loge judi ektal folder khuli alai ham guribar sele slow oi ai, slow ode ode latte hang oi. Eta mui senekke pangotte. Da continue guri nibar bonei di. Goda hang oye de. Esene computer ani jekke senekke hang obo, reboot gura puribo, na restart de puribo. Te sini goda close guri arai, nuo guri hi ham guri age sen gorana. Se example an lonei, council-o do sen gora puribo. Mo sinte dharane hotte ai. Senotte mui best option olode election ei ai, nuo guri like-minded teams sorkar form gorana. Thik age, sir. Te aja gorong jigun nahi public-kun agon, te jiyen nahi representation de iyere governor-o idu, ta through di jiyen nahi dissolve guribatte, te aro plus amar council-ot nuo election ei ai, amar jigun nahi fresh election ei ai. Jigun nahi participate guribak, jigun nahi election-ot darebak, sigunore ekkan opportunity thai para, public-kunore ekkan opportunity thai para, tara je manuccho gom, manuccho gom pan, te paribo gurinei sibere vote dede sujukko pan para. Aro ekko gome dale restore oi para administration-an. Te ikkunu aro ekkan hoda ejette sir-ottun, iben mane je ekka gorom gorom hoda obode ai. Ei to aja guribong tui ekko as a youth leader gurinei, mane ekko generation-or gabujje, je gabujje leader-o dokke gurinei, puron do je prai iye, buro oi jeyon doi, tarar je ekku tara thinking ani loi ama thinking ani dolen judo oi pare, dolen ama thinking ani oi je ekku generation-ot jemen tui hoyoj, public-kunor mobile, computer ani huchon, iye ani huchon hang oi multitasking gole iye ole. Te aro administration ano hakke ei party o party jana siri ekku, iye, incumbent jigun nahi agon, sigunore follow gorleyo system an olode thik no thai. Senotte tui jeni hoi jele goi, se logot, se logot oi tor ekkan question guribar sende. Ekku je leader-un, ami hobor pei de, je manuccho nahi ZPM-ot thebo, example, je manuccho nahi ZPM-ot thebo, sibe ZPM-ottun nigilibo yo, BJP join dile goi, aro ZPM-ore gobe goi. Hintu ZPM-ore gobe goi, aro BJP jodi te no thege de oi, BJP-ttun nigili no ula, aro ZPM-ot somibo goi dolen. Somi somi aro dolen BJP-re goibo goi. Se loge loge aro thai de, Jigune nahi ekku dega jai de bej diri noi, pajjon aro MDC jette mottun BJP-ttun mondoi. Hintu je se manuchun BJP-ttun nigili jeyon de governor bo, governor rule ebar akkedi. Jokkene no confidence motion ejer, jokkene nahi BJP government peladon, sokke je se manuchune ta against-e vote don de, BJP against-e, tara leadership-o against-e vote don, nigili jeyon doi, te ZPM-ottun mondoi. Te sigun aro ekku ZPM-ottun nigili jeinei aro BJP-ttun mondoi. Te karonan hi olo? Karonan hi olo? Ikko je manuchun tara BJP-ttun mondoi, je se manuchun, je se policy maker-un, je se leader-un, senotte se e party-ttun nigili jana, e party against-e jana, e party nigili jana, se party jana goi, se belai tumi hi hobar sai? Sen do ignorance. Ek party gele aro ekko gobibo, aro ekko jene aro ekko gobibe goi. Sen meaningless. Ikke political party gobayo no puribo de ekka. Hitte ole manuchun je sigun. Political party gobanar hono impact nei ikke. Karon ejette next general election odu constituency bangene manuccho sene vote dibekke je political party gole to influence no obo. Karon anti defection law bo nei, independent e vote dibe manuccho gom ole. Ta jindi bai somi bare hoi dibo. Se political party gomanagan ikke meaningless. Bek political party nottun gom agenda yo age, bojong agenda yo age. Hoda bo hotte sigunore hona lead gorer seno ugure depend gore de. Mui sen meaningless pang. Thik age, sir. Te tottun arokkan thebode olode tui ingille aro ekkan proposal docchi, jen nahi governor-e de study group, study group-otte. Te se ugure mui tore ekkan pujor guribar sem. Amar ei tui first iyetto hocche, first point-otto hocche post ban. Jene nahi amar CADC bidire amar post ani, sagori ani, amar ei management goranani, aro create gorana, job create gorana, iye gorana, seni, se ugure tui gocchoj. Amar CADC, ADC power an ami regulate guri patte, sen ekkan mane iye hi hobo? Power an hari loi para oi de ai. State ba governor hari loi para oi. Te se ugure tui hi hobar sebe? Ei post ani create gorana ani. Lega agede olode restricting the creation and management of post directly contradict the ADC's power to regulate the staffing and paragraph 1, 2, 3, 6 of the Sixth Schedule of the Constitution of India. Se ugure. Number one point to the post ban do ni. Te oi do, jat guri governor-oru sen amare post recruitment bondo guri dena sen se bul. Hitte ole tarar paragraph 2, 3 and 6 of Sixth Schedule of Indian Constitution onujayi amar power agede sini district council lo time to time regulate guribatte. Directly post bon guri dena sen je constitutional validity nei. Challenge gorle goi sen je iye quash oi jabo. Te di number point to olode entrustment of powers and subjects. Ama CADC subject kun state o ugure judi entrust gurile seno Sixth Schedule violation obo. Te iyen badi badi guri hoi di jangor. Te amalgamation of departments. Hono ekko departments bili ama under-e saler. Te sibe judi state-e hoide oi, parallel guri ama under-e salo. Senu Sixth Schedule provisions violate oi. Amare puro discriminate gore ba oi. Sen number point olode disparities in staffing pattern amongst the ADCs. ADC unor moddhedi ama staffing pattern ette different obo. Same constitutional iye loi ami ek loge peyei. Same staff, bekkani same. Te hitte staffing pattern an difference obo? Same subject, bekkani iye amar. Seno ugure governor idu representation dinei governor-e senotte study group constitute guri dede. ADC unor maddhome uniformity staffing pattern-ot ebatte. Te whereas se study group-oi tara discriminative approach loyon. CADC-r head of department post-ani prai no thai. E seno ugure mui complain gocchong. Mane enekke ami ekkai accept guri no paribong. Sini badi guri interview bel lamba obo ni. Main iyegan hoi dongotte. Mane Te se ugure iye objection jeye de aro. Te last-e di mui ekkan add guri dong olode. Tottun jatte gurinei ubon bej, iben clear gurim de sir aro. Financial mismanagement, misrepresentation ani. Financial misrepresentation an agede CADC council lo sot. Jen nahi study group koyo recommend gocche gurinei tor age, justify gocche age. Te se ugure tui hi hobar saj? Sen tui lekko, tara deyon de olode CADC alada saguri de oi hene amar salary shortfall. Bana sen sole reason noi. Amare revised estimate ecche 5 to 6 financial years reject guri guri etton. Ikko reject ole hottoman tolat. Se jagat main reason an sen ami salary deficit an. Ami time to time amar manuchun pension jan, muri jandoi, promotion pan. Te se vacancy iyeni amar fill up gora pore, siniyo guri nw parir. Jehetu amar internal arrangement ani, ami bej jagulubot agi henei external iyeni haje nw paritte. External negative force ase hai. Jemon mui bego lattedi donge ekkan legi, mo memorandum-ot ai. Pending rules ani. Should this issue remain unresolved? Enekke issue gun judi unresolved thele, we will be left with no choice but to demand an independent administration directly under the Union Government of India. Amare judi bojor bojor tumi revised estimate reject guri guri ejode oi, amar do administration puro pongu oi jebogoi. Te enekke discrimination judi stop no golle, amar hissu option no thebo, ekmatro Union Government-o under-e ami independent administration magana bade. Sen ekkan subtle warning ai mo torobottun. Iben legene hoyekko mor colleagues-e ekka comment guribar seyon, rag udibo de sini legele. Mui honge ami salam gurileyo hi tara hissu no guribe. Borong warning dinei di ham gora puribo. Hitte hole ajar uju ok, benga ok, je oro sat uju uju pottan e jabot bekkani puji puji ejotte noi state leadership-ore. Te homole amare ekkan extra advantage dile. Jini ami amar subject-o bidire age, ami deserve guri, siniyo no hoi ami. Full discrimination. Te aro ekkan se loge add guri dim sir, je tui hobole hoyoj, CADC bidire budget to state-ottun age, revised budget, revised estimate to amare continue gurinei de noi, tara reject goron sibe. Oi, jidukkun nahi sagori, iye, prai leader interview dilak ba finance office, finance department-ottun dilak, executive secretary-ottun dilak, amar budget-tun thige thage amar eja noi. Senotte se karone amar betono ekka dide problem oi. Seni hobor pe, te sigun jatte noi ton olode covid time-or obole tun duri, covid time-or tun duri. Te sokkene austerity measure lobatte yo hoi. Te se loge loge amar council-ot se poredi governor moratorium ekko de. Governor moratorium didai sen ekka manage guri, iye, maintain guribatte. Hintu state-ottun nahi revised estimate-o onusare tengaun fund-un no etton. No etton de sen hobor peneyo. Leader, iye, officer-une bajodonde, iye, executive committee-e bile tara saguri don. Mane thik se saguri don iye gocchon. Hintu sai saguri dena iye, officer-unor at age. Officer-unor sodosye hujjon saguri sommon. E saguri sommon aro se loge loge bek bak leader-o sodosye hoite, leader-o manuj hoite, seni sommon, seni oi honde olode shortly nepotism. Se nepotism-an practice is kusong oi ejer. Hintu saguriyan dedok, obo dedok, dene somoy se appointment dede somoy, ek bage honde gelle bola interview gollonge sudu, sadudon salloi. Hele, ama Changma une hoide, hele Changmai hadon, hele Changmai padon, senukke. Hintu judo agonde sigun, siguni mok nai, merit. Siguni mok nai, siguni tibire nai. Te senotte senukkuri hoi. Tui sa. Hottun question an ditte ole sir iyot. Ei financial, ei mismanagement an, te aro financial misrepresentation an tui je, jen doj. Sen doj, se iyan je gom hoda, gom representation ekkan de oye. Hitte ole judo MAC une judo leader une hono jone ikkuri representation de, den gurinei dega no oi. Tare governor-o idu, hitte ole iben sottogan. State-e judi no dile, ami council hon guri salebong. Judi iye, center-ottun judi state-e no pele, je sej obo. Te hodan question answer ejette olode, ei saguri denagan, iyegan, budget-tun CADC, iye, state-ottun no etton, hintu je saguri dedon, je sot sot saguri dedon, se ugure tui hi hobar saj? Seni stop gorana dorkar, nahi na free and fair? Stop gorana dorkar. Jini amar actual requirement, sini fill up nw or, Just bana election-ot jidibette ja hono senchinte selection-e gorar, siyen je apatoto immediate stop gorana usit. Mui senotte suruttun duri recruitment rules-o ektal support gorong. Te amar departmental discrimination, District Council and Minority Affairs Department. Ami je rule pass guri ara padei, tara sini follow up guri no don. Puro ek dagi do ajiyo jai oi. Jigun rule pass guri ara padei, sekke pass guri dibi. Tobe ekkan ZPM-ore olode ekkan mui bagini gorong, tara ecchon duri rule jidukkun dilong, bekkun pass guri don. ZPM sorkar amolot ai. Te ekke senekke rules 16 bo ne 17 bo ejo pending-ot agon. Se moddhettun olode recruitment rules-o. Te department-ottun ingiri no obo, ingiri no obo ho, tumi comments-o through di bek padona, sini thik guri aro ami aro dibong. Siniyo no goron. Puro sen do rule-ot lega age do. Judi rule ami pass gurile, mone no hole tara correction-otte comment guri aro padi dak. Siniyo no goron. Te ikke rules establish nei gome guri. Senotte mui jekke Chief Minister oi do ami millei oi, sekkeyo se issue-bo hoyong mui. Tar amare individual recruitment rules pass guri di no parleyo, amare common recruitment rules ole chesta guri dona jadi. Amar administrative system bari harap. Te e jabot je MDC oyong duri mui 1 bojor mulo opposition-ot royong. Private members resolution-o through di mui balokkani CADC administration-anor hiju efficiency, effectiveness anibette balukko private member resolution mui submit gocchong. Hintu durbhagyo, hono colleagues-e support no goron. Sunibakke bana CM-o hoda, CM-e support gore hole guribek, support no gocche hole no guribek. Jemon ikke ami MDC, na EM, CM jine, PA, PS lo oi. Rule-ot ejo sini nei, complain gorle siniyo jaguluk pore. Ta sini do bore pari do ami amendment ani ani. Iye, PA, PS regular. PA, PS lole, PA, PS lole loi pedi, in service-ottun, in service employees-ottun loi pari di ami. Co-terminus basis-e loi no pari. Te ikke co-terminus basis-e loi paribette ole MLA une jingiri rule-ot boreyon, singiri ami rule-ot borei na. Te iniyo goji no lon, tar mane mui mone goronge ekkayo progressive outlook nei ama leader-unottun. Te seno mui monot duk gorong. Te se loge sir aro ekkan mui tottun pijor ar sembe, ei leadership-o hoda ecche jogon. Mui kuno iben ekkan question, iben ejo judo leader-ottun pijor no gorong. Mui iben tottun pijor ar sembe. Hitte ole tui je ekko kuno hono party-t nei, ekko je independent guri agoj, without any party gurinei. Te ikkunu tottun se advantage-an lonei, tottun se question-an mane pijor parim gurinei, mone gorong, sen tuiyo dole dale uttor dibe guri mone gorong. Te tui ei first-e ele Congress leader, ei Congress-ottun ticket lonei Congress-ottun jidi ecchoj. Se poredi tui aro iye ZPM-ot sommoj. Te se poredi aro BJP-t sommoj. Te se poredi ZPM-ot aro somi somai ekko aro nigilloj, oni? Te hodagan ejette olode Congress leadership henokke elo, te BJP leadership henokke elo, ZPM-o leadership henokke elo. Bek leadership-unottun tui hene nigili, hi karone nigili ecchoj? Te hon se nigili ecchoj se karonano hoi dibe amare. Te se loge loge tore arokkan sen do omole je hoyo, hitte nigili ecchoj, sen hi, mui onno explain guri doj. Te ikkunu tottun main question-an ejette olode, ikku Changmagunor goda council-or situation-an senei, hon dhoronor leadership anana dorkar, hon dhoronor leadership follow gorana dorkar, ikku jigun present agon, siguneyo judi ole, ba ikkunu jigun nahi no pre-selection oleyo, heno ei question-an, ei question-an bego latte diyo do gom olun. Ei onno topic-kun iye oi ai ai. Accha, akko ami borong iye guri. Amar main problem-an hi CADC-t? Sale no obo, se hodani hobong. Te last di, thik age, iye. Tor preference selection nigili haribong. Te kuno aro ekkan. Ecche je amar teams-o jibe toye. Interview teams-o. Se interview teams-o through di jabong. Amar ikkunu jet nahi purono question gora oye. CADC administration-anot bile. CADC jet nahi instability age, iye, council-ot, administration-ano ugure. Te sot jidukkune officer loi ami interview gollong, tara holakke Officer leader une bile jigun nahi agon, tara sigun Bhogoban jurine mention gocchon, senok guri nahi iye gocchon. Sigun bile tara Bhogoban, tara jen nahi ei hagojchan dibak, ei approval otte ba hissu saburit appointment otte ba hissu promotion ok, hissu karone judi dile saburi bola gune bile executive secretary ho, finance secretary ho, tara bile sign diban, sign dira bile seni guriban. Nole bile rule no mile, tarare bile sokkene action loi para jai. Te senok guri bekkani leader unore allegation an don. Te tui se belai hi hobar sai? Se council lot thik guribatte hono leader unor at nahi officer unor at? Sen uju hoda hoyon je. Officer une? Karon government employee do tarar main principle olode to be obedient to the government. The government policies implement gorana olode public leader unor, MDC gunor ham. Te tara daittoan tara palei no parli, tara yo sotton by force guri no paribak do, officer une. Oda obotte tarare borong rules mojim, tarare je knowledge-ot ani dena usit. File-o through di ai, officer unor. Hitte hole already up to some extent, administration-anot do amar je political motivation je age, seno thai. Byaktigoto bile omuk officer-ore, omuk leader-ore favor gore, sini je age. Bekkani je ekdom sini ujo jikke hole hoi bureyo no ebong, borong amar problem ase hi, solution ani hi, sini focus guri ebonge. Karon ikke problem, iye, system anor henekke guri sole sini hoi gole bohut manje bejar ebak. Hitte hole ikkunu bekkune ja inefficiency te hide guribar san do. Hitte hole e jabot mui selunge sir, mui e jabot mane ikkunu interview gollung beginning-ottun dhurinei. Bekkune nahi sottogan hobar doradon ba sottogan no ningiler. Jen nahi sottogan age, jen nahi challenges ani age, iyani age. Te tare bajer, te tare bajer, senotte original reality an no hodon hono jone. Mo seno ugure mo suggestion olode ni. Amar file work clean odo, illegality ekkano no thedo. Hingiri sen guri para jai. Jehetu state-ot iyot corruption no solede. Sini olode understanding-o moddedi tara ni execute goron. Senotte focus no oi. Expose no oi. Te CADC-t at least minimize gorana usit. Ta sini minimize guribette amar number one ana puribo recruitment rules. Ta systematically jini administration-o gotte gotte ami bile hobor pei iyot loopholes age, rule-o amendment gora puribo. Sini rule amendment gorana. Ta ikke rule amendment goronde bana personal political convenience create guribette influence one ei sini anon. Jini gom general welfare-otte ana obo no goron. Se number one bojong CADC dikke apadoto. Te ikkunu aro ekkan ejette sir, tore ekkan public-ottun question ecche de, jen nahi ami Google form dei. Te aro jen nahi ami public-unore hoyei, tomar anonymous gurinei, mane tomare, tomar nangani, iyani disclose no guribong. Tumi hon leader-ottun hi hobor pebar so, sini tumi question goccho, jahate transparency ekkena hono eje para. Jen nahi problem ani age, amar challenges ani age, sen ami voice, amar vision no, amar solution no through di ami hobor pedongoi. Jodi manjor doubt age public unor, dolen se doubt ani loi hujon manjor ekko MDC re pelan, ekko officer ore tole pelan, sedokke goron. Te jerokkon nahi ami solution an ani no pari, ba se ugure hoda no hoi, hissu no hoi. Te aro ekkan se ekkan question gocchonde tottun olode, sen iye document gocchon pa oye. Te siyot olode 2022 ekkan CADC finance account department ottun ekkan order ecche de 25 August ot. Iye, 22 employees, jigun nahi High Court ot ekkan court case oye. High Court ot court case anot, siyot nahi amount to jigun nahi regularize oyon. 22 bo employees regularize onei tarare finance ore High Court ottun order ecche de. Sigunore nahi amount to 1 crore 80 lakhs, 1 crore 80 lakhs 71,736 tenga nahi transfer gora ok sigunore dibatte. Hintu se tengagun finance-ottun to account-ot sob bore don direct. Sokkene olode, sen amar finance o ham noi ni? Sokkene sen olode petitioner un. Ekkani continue gorong na. Sen olode jokkene nahi se tengagun SBI account-ot, to account-ot rudi sommon, to account-ot iye oyon. Te finance-ottun sot to account-ot sommon de ai. Te se poredi sokke CM olode amar iye nangine para, iye nangine jai para, to borbe, iye Budulila sare elo. Te sokkene te sign gocche. Te account-ot sommon de olode SBI, SBI borede de olode to account-ot, iye direct gurinei. Se amount un 1 crore 81 lakhs, 81, sorry, 80. 80 lakhs 71,000 guri sommo. Ta sigun hi gora jeye ba hi purpose gora, Sen olode advocate to loi agreement gocche elo. Petitioner une tara case-an jidili implement ole hoi tenga, hoi tenga, hoi percent singiri dibek. Ta ikke, ta hiju mui 5-6 bojor song dumuri dinei, moreyo hiju ekka compensate gore para guri tara motteyo hiju fix guri don. Te tara meeting gocchonde, ami Changmagun bicchennei, jaiganot tar somilei, bangi tangelle bank-e loan habili, sini dede hotte obo. Borong ami holona amatte jibe loride ta account-ot borebatte haboj dise hoi. Tara jointly ekkan haboj don doi. Ami ama pay area-un bile omuk account-ot borei dun. Singiri borei dinei di asot jara tenga loyon goda receipt tisip goda sign guri jeyon do. Te iye, advocate-tore de oye, oi ta percentage-un tare. Te tara hiju loyon. Sene guri sen olode, judi petitioner-une blame no goron, bagi hi blame gora otte? Te sen jekke implement oye, bedon ek sapta diri pocchon. Tara clarification siyon de, ei haronigun CADC budget-o bara do, court order-an makkon, court order-an dinei, DCM-e approve gocche. Tar mane sigun, iye, sigun extra budget-o bara tenga. Extra budget-o bara ecchonde ai. Karon pay area ijebe e jabot tara no pan. Regular oye sagurini, tobuyo no pan. No pan. Saguri do elo elo, regular oyon. Jodio ba 3-4 bojor song no pande sotteyo, ekkan CADC loi agreement mane bana 2 bojoro arrear lobong guri tara agreement gocchon. Ei 2 bojoro arrear-ottun senekke gora oyede. Te tara je amount loyon sini more receipt di jeyon. Te ui advocate-tore di dena amount-un. Senekke guri. Te indi undi hoi ekkan do, manuj je onno ekkan do sini do hono public platform-ot do hobar noi. Sin mor settoman personal use noi. Thik age. Te hono jone doubt gorle mui tarare hoyong do. Bekkani neat and clean age legally. Tumi case-o guri pariba goi. Mane hana more bodnam no gurinei ai. Ta sen hi lab olode? Se through di ami extra tenga je council-o boreye do, je pedak poisa tinjan. Se hono, nahi, se di je tengattun loan oi. Jigun nahi sagorittun pay pai, regular oi ai. Regular sigun je at least peyon hotte ai loi jebe. Te ekku ekkan hoda ejette olode sir, te aja gorong jigun nahi viewers agon, je manuccho nahi ei iyegan de, ei belai question guribatte hoye, siguneo bujjon mone gorong, te aro jigun nahi ei belai har har doubt age, siguneo bujjon obo tumi guri utilize oye, tole ekko advocate guribar oleyo sot tenga lage. Mui secretly den tine mondirot mui tengayo didong, 5 lakh tenga. Bekkunore hoi hai, tara iyettun. Mane sen ekkan mor ekkan iye guri didonge ai. Ar toma iyeni no peda hudu pelando tenga, regular bedon pebade seni jodasto. Sen gurinei raji oyon. Punno oi para gurinei mane mondirot dejje. Publish no gorong seni. Thik age. Te aro ekkan ejette ole sir ikkunu. Ami do ikkunu leadership-o hodayo holong. Leadership-o hoda hoye, te party change gorana se hodayo hoye, te aro singiri singiri job saguri ugure hoda hoye, appointment ugure hoda hoye, seni je tor jiddur pare je public-kunore, public-kune sini bujibak clear gurinei. Te aro ekkan ejette olode ikkunu ami je ikku generation-ot, ikku leadership-anit, omole je hodagan ecche, se hodagan onei ikku amar je nuo nuo leader ami hoda hoi, jemon tui ikkunu hotte fresh election, oni? Amar CADC-r main problem an olode salary deficit. Public bedon bola mane bedon noi ebak. Seno ugure ekku hoi. Te latte leadership-ano ugure hobong. Thik age. Te obo, te iyot ikkunu sir-or request jogon tar je mone gorong se ugure je prepare guri ecche obo mone gorong. Te senotte seno hobar je ami ikkunu ikku je bekkune hobor po. Salary deficit olode almost 4 to 5 months sedokke something oi jabo goi. Te ar ikkunu betono manuchchune public-kune beton no padon, se karone jenukkure suffer gotton, satrogun ho, public-kun ho, te aro employees-une jenukkure suffer gotton, loan-ot, aro se loge sudi tengat, aro se loge dogan bagi, aro posaba purana, balokkani tai, balokkani burden tai ei CADC-anot. Te CADC deficit-tan, jattorine mui ikkunu simple guri tottun ekkan pijor sene bego akke ai, ei topic-ko ugure first question-anot thebo de olode, CADC deficit-tan hingiri nahi oi jeyegoi, te hi karone nahi oi jeyegoi? Salary deficit CADC-t olode Bar bar ne State Finance Commission-e duj degai de olode excess saguri de oi council-ot. Bana sen sole reason noi. Begottun bej reason an olode state government-e repeatedly amar revised estimate-to reject guri guri ejette. Te amar time to time promotion de oi, yearly increment an do. Siyenotte do amar revised estimate lagede. Te revised estimate approve no ole ami huntun adjust gora obo council-e. Te sen, se main reason an sen. Te ditiyoto olode indi budget to improve no guri no patton, saguri dedon. Tumi ekko budget improve goro na, te do saguri. Tomar main energy gan horoj gorana olode budget to hingiri improve guribo. Te budget to improve guri no pariba, indi diba saguri, te sittun salary shortfall oi jandoi. Te sen olode even bohut agottun duri tui sana iye steady fund flow je hoyekko CMLA o peyon. Sigunor long term planning hissu initiative no lon. Hi gocchon tara gocchon de olode bana personal political background bananagan. Ja political convenience te gore tulibatte plan policy adopt gocchon. Hintu at least tarar olode long term developmental planning do adot lona usit elo, jekke steady fund eccho nai. Sittur agedi sale jegunore sittur dud dibar no sem. Ikke olode main ama do pocchegi, ama do judi sujuge adile ami hingiri solve guribong, sen babana usit te ikke. Te ikkunu aro ekkan ejette sir, tattun ekka personal guri pijor guri ai. Jabotiyo jidu nahi tui ikkunu MDC tenure bo age. Ikkunu 2023 tun dhurine ikkunu 2026 oyegi. Te ei jabot tui MDC oi ai ba advisor to CM oi ai ba ruling ot on ene o. Honobar tui oi ngirine mane saburi de oi nahi to sorossere ba to manjore. Ba regularize guri doi nahi to. Sodossere noi, mo constituency manjore. Ar jehetu bekkune miline gora or, sot banana tui ette deprive obe. Ar list submit dong dong. Tinjon. Thik age, sir. Tale bekkune to decision an do amar influence noi do. Sekke iye. More muiyo ruling opposition consider gocchong sekke. Te ikkunu aro ekkan ejotte sir, next, budget to ugure, ei session no ugure, CADC budget to ugure ai. Je nahi amar ekkan, ben kutum guri mane orong ei budget to ugure hodagan. Aro age solution an age budget to ugure. Ikkunu se koi mui tottun ekkan pije gurim, sen uttor didai, ei se loge loge add guri paribe, solution an add guri paribe, hinuk guri obar chance age. Itte ole ami iyot CADC conclave ot ami solution an nigilibatte ami ama voice o ibe to voice o, to vision an te solution an ami hingiri nigilebong, bekkunor collective iye part loi lai. Te hoda ano jotte olode CADC ganot hobor pan, mane already hobor pan, homolettun 2021, 22 sittun dhurinei tara state-ottun extra fund no padon, estimated budget to jikko bana oi, idu session-ot, sibe no pan, no panar karone je saguri don, je regularize guri don, je promotion guri don, pay scale bare don, hintu no oi. Se karone deficit bari jalloi, bari jalloi, bari jei jei, ikkunu nahi se financial year 70 crore plus oi jeyon doi prai. 70 crore plus song edokke oyon doi. Te jaredi do ami sitto suffer guribongoi. Te seni control no gurinei akko dui ser pach bojoro akkedi o jeni hobor pan, state-ottun no etton de sen. Hintu no etton de hobor penei o je gotton sen duchan har. Te solution an hingiri ebo sen? Duchan olode leader unor. Public e do vote don. Te leader unor olode solution an no togan. Leader unor. Bana political power an harari. Te sot hudu enekke solution togenni suk pebak goi tara. Ekdo public e vote dile do tui hissu hobor noi, manujo MDC obegi. Te siber lega pora no janne ode MDC oleyo tar jodi loggo desiyan gom oi, seno okay. Hintu gom full knowledge-o no thebo, indi tor discipline-o no thebo, morality-o no thebo. Te senekke manuj MDC olegi, system-an puro kokla oi jai oi. Sen je ejabot solution anibar no, solution no ejotte olode je leader-uno ugure nirbhor. Ekdo tara pottaniyo suk no pan, hingiri solution guribe. Mui do aja no gorong pot suk pan de iyen. Mui di ek polla CM ore advice di seneyo. More bodnam gocchon, bej over smart hon bili. Senotte mui Hintu generally responsible person ijebe dussani do mo bagodo ejer. Hintu mui na hora hotte mui mo suggestion ani hono sot consideration lo no hotte. Ei political leader unor, dussan je political leader unor, se moddedi hiju na hiju officer unoro age. Se loge, e loge connect guri dim sir mui, tui je dussano belai hor, o leader unor gurinei. Oni, se loge te aro officer unoro hoi ekkani je arage gurinei. Te hoda ani sette olode aro ekkan, iben question gurim e ugure. Ikku leader un jiun nahi dussan je leader unore dega jar. Officer uneyo je prai leader unore dussan don. Se political instability gano karone. Ikkunu budget to amar deficit to bari jeyon doi. Te se control ano no tanar karone budget to amar CADC gan sej oi jallo homme ai. Edok pole pocche goi, down pocche goi. Te tui do ikkunu Molin sir o loge yo jibe nahi CM elo, ta loge yo ham gocchoj. Se loge loge tui ZPM ot jibe nahi legislator party gule baidire noi, tara tumi court ot fight goccho goi, sigun loge yo ela, Lokkon sir o loge. Te se loge loge tui Rosik sir o jokkene CM elo, sokke ta belayo je hoyekkani hobor pebe mone gorong, tara hintu guri solle, hintu guri no solon. Te ole opposition belayo je hobor pa jai. Har hi plan policy je session ot je attend gora jai. Sini. Te ikkunu hobar sembe, ekko CM ode, ekko legislator party leader ode, siunor jokkene nahi meeting oi, tumi jokkene nahi party form gora jai, meeting ore somoy tomar ekkan 6 month plan ba 1 year plan sedokke thai ne no thai? Sini agree oi ai te na, bekkune party bo mile mile ode, sibere sokke te na party leader bana jai de, mane tare banebong gurinei. Senokke plan thai ne no thai? Hitte nahi aro sibe bongo oi jai. Je leader bore jibere nahi legislator party bana jai, sibere banebo nai, hitte nahi aro sibere pele jana goi, ba sibere hitte nahi aro no confidence motion guri urai, sibere aro CM ottun pele de oi. Te hi karone oi sini? Gom leader akko duri bai bai te mana no jai. Lack of integrity, leadership dispute and lack of integrity. Ek olode ikko incompetence manuj mujungedi angmoli mone ham gorer. Pijedi tene tottun judi mone no ure, sin no jurebo. Dui olode jibe angmoli mone ham guribo, sibettun ektal integrity establish gora puribo, colleagues-un doi. Dui olode tarar confidence-an jidi lo puribo, capability age ni nei. Te problem-anir solution-ani jane no jane. Ei somostani lacking ole do jen sen bhangi jebogoi. Karon bibhinno karone influence one bile ekjonore legislature party leader bo bana olon. Odo sibe incompetence oi pare do. Bibhinno ekjone ikko MDC satte bile mui tare bane parli, mo hodani bekkani ruje parim. Tare je mone hoy sen hoda hoda guri parim. Se main se influence an do bai ikko support gorelli. Hintu ubo otte do no babette, ette CM bojili sale janibo no janibo, solution ani janibo no janibo, sen do no babette. Main criteria te degatte mo hoda suninei, mo hoda sunibo de. Esen do. Hintu jatte gurinei olode, se mo hoda sunibo, mo hoda ani ekka gurutto dibo, senok gurinei tui tole to constituency bo tui represent goror. Hintu CM oi, jere CM plus CM bad gurinei, jibe nahi legislator party leader obo, sibe jere diyone hoyek mas pore, mane bhangi jai de ase, iyegan, integrity gan. Senotte se karonan mone hocche. Mui do gelo rat DCMA minister o mujungot do hoyongoi. Bekkune milinei tare leader bo baneye. If he fails to deliver, I will directly move towards dissolution of the council hoyong. Tar mane do tui already mane tara je sen hoye de ai. Te aro ekkan hoda ejette sir ikkunu tottun. Ama interview bo je ikkunu 1 ghonta ugure je hoktokke je goi 1 ghonta ugure ye. Te abo mui continue guri dong ama salary problem an ore yegan nai de. Ikke so je political ar administrative interconnected solution an ai de. Senotte dogan base gurinei ho puribo. Ikke amar CADC-r salary deficit idukkun. 93% of the CADC budget is spent on salary. Bana 7% sittunu OE miscellaneous expenditure-ot jandoi. Amar development-o ham guribar tenga hode nei. Te ikke olode budget-to rationalization guri jana puribo. Budget-to augmentation-an gora puribo. Budget hingiri augment guribong ami. Amar olode immediate boss State Finance Commission. Te olode big boss olode Union Finance Commission. Ta igun doi ami hottoman hi line ne agi ejabot, siniyo sa puribo. Te ikke so amar solution ebatte olode, jemon je mui iben hong, ei situation anot more judi bek MDC gune ene tui CM o guri holeyo mui no lom. Hitte hole State Finance Commission, Governor, Union Finance Commission, ei tinjono blessing sara ama problem ni solve no obo. Karon amar self reliant sources nei do. Ami ama nijosso capacity loi deficit tan adjust gottong. Nei, si source an nei. Ta jini amar local revenue potentiality age, siniyo wasted guri thoyon hoyekkani. Te ikke senotte mui mile hoyong serbo party-tun amar ikke ekmatro pod olode BJP, ZPM. Karon State Finance Commission state government-e control gore. State government ha adot age, ZPM adot. Te Union Finance Commission union government-e control gore. Te union government ha adot, BJP adot. Te ami e ZPM ar BJP channel-e through di problem ani solve guri pari. Te governor through di amar iye solve guri pari. Karon Sixth Schedule areas-ot governor-or report is very important. President-e judi ekkan report legi de, constitutional governance failure gurinei judi ekkan report legi de, te judi iye magi de, special revenue deficit grant magi dile governor-e pei dibo, sen confirm. Governor-e sen o guri pare. Te governor-o through di amar iben age, state finance-o through di age, union government-o through di, Union Finance Commission-o through di age. Amar problem-ani solve obatte ai. Amar Sixth Schedule area-sun, ADC-gun specially, amar nodal ministry honna? Ministry of Home Affairs, Government of India. Amar olode sibe nodal ministry. Te se nodal ministry-t amar North East Division ADC cell guri ekko age. Te sottun ami short term ar long term solution tuge pari. Immediate short term solution olode special ad hoc grant from the Ministry of Home Affairs. Amare governor-e ar union government-e blessing gorle ami se hede pei. Te special revenue deficit grant ami siniyo pei. Te special purpose grant gurineyo di paron tara. Te special package, sen do development hede. Te salary head earmark gocche bade tara special revenue deficit grant, iyen olode best solution. Begottun best solution olode State Finance Commission-e judi amare recommend gore, ama budget augmentation-otte. Te gelo last suno oyede 20% budget augmentation recommend gocche State Finance Commission-e. Te sini loiyo no ole se state sorkare additional di parede. Te amaro judi state sorkaro judi birud ole, amar sekke hi gora porede, BJP channel adenei convince gora porede amar Home Ministry, Union Finance Commission-e. Te new fiscal year suru obar agedi, budget session-or agedi judi tara Union Finance Commission-e judi ekkan earmark gocche guri recommend gore State Finance Commission-e, hono nakus guri nw paribo sen. Te amar senotte ikke State Finance Commission, Union Finance Commission, Governor, ei tin jonottun ekjono blessing nole ekjono blessing lagibo. Te ikke mui babongotte ni, jehetu jingiri soli age, most probably 80% dissolution-o mukke age council. Bana instability loi dissolution ani dinagano governor-or constitutional validity nei. Te governor-or constitutional validity anibatte hi gora pore? Financial and governance paralysis degei pebo. Te se karonotte do te iye dede, inquiry commission bojeye de. Te sen doi te ejo instability ugure hokke governor-e pare, hang house oye. Hono jon bile iye gora guri nei, support de dinei, hono jon absolute majority no patton. Sakke instability ugure governor-e dissolution ani pare. Hintu jotokkon porjonto majority-e, ikko majority legislature party-e judi claim gore sorkar, sotokkon porjonto dissolution guri no pare. Ui senotte second option-an olode inquiry financial ar governance paralysis, te dege pebode inquiry report commission-o ugure ai. Te hono te ikke olode mui sangotte amar jeno do hat hobal pura. Ikke inquiry commission je bojedi, sot judi financial ar governance paralysis degai, amatte birat downside, karon automatic governor report do sin. Poredi ami central government hoidu jene je solution anibar option anu sot block oi. Tomar iben duj. Ikke do governor-e judi favor gore, constitutional governance failure degene judi report banei de favorably, revenue deficit grant central government-e di pebo. Hintu se jaganot judi aro ulta guri amar duj, amar mismanagement, ini degene dege judi aro iye commission report oi di oi, sen birat CADC-te downside. Te ikkunu aro ekkan tui jen hole prai 80% senokke dissolve obar mane chance age, president election obar chance age. Te iben karonano tui hoi do, si karone, mane, iyegan. Ikko dega jai 2023 jokkene nahi ei term-ot 11 CADC council lo oye, sokkettun dhuri nahi bej deficit bari jeyon doi. Continue deficit bari jeyon doi, ei, budget-to. Te senotte ikkunu ei hodani hor, hintu je proposal-an tui dile, solution-an jen guri nigilele, sen nigileleyo executive committee-r ekkan iye lagibo na, unity lagibo na, executive committee-r ekkan, bekkunor milinei proposal lode puribo na, individual proposal dile do hono party, hono government-e, hono state-e, hono governor-e duri no lobo. Te ekkunu senotte ai de, senotte pottan degedongotte olode, amar judi possibility thedo stability anibar, either BJP sorkar or ZPM sorkar through di ami solution anibar chesta guri sei palong. Te ekke dega jatte olode iguno hono stability ebatte nei. Mui senotte hongotte 80% dissolution mukke jalloi, stability ebatte nei. Te ikke jehetu governor, dissolution-or mukkedi jekken jalloi, borong ikke mui ekkan babongotte ekkan proposal loi ebar. Bek MDC milinei ar all political party head milinei ami revenue gap memorandum submit guri pari Ministry of Home Affairs oi dibai. Te loge judi aro governor-e hiju favorably report banei de, iben ole general amar political advantage-otte noi. Bekkune collectively ami guri bile, jehetu amiyo buji no parir solution-otte step lobar. Governor rule-ot age. Te jallodi dissolution-o mukke. Te ei bidiredi mui bek MDC-un loi contact gurim. Ei step-po lobong nahi mui taralloi consult gurim. Bile ami ekko revenue gap memorandum Ministry of Home Affairs-ot submit guri, se loge supporting report governor-ottun magi. Jehetu ami birat problem salary di no parli, beton di no parli, salary problem an solve guri no parli, birat ekko budi burden bugi thai para oi amar. Jehetu dissolution-o mukke jar, ami iben ekkan collectively guri, je BJP president, ZPM president, Congress president, MNF president, all MDCs milinei ekko joint revenue gap memorandum ami submit guri pari. Se memorandum-ot amar dega puribode olode own revenue versus expenditure. Own revenue mane local revenue. Structural deficit. Deficit-tan amar bile mismanagement degele no obo. Deficit-tan amar dega puribode constitutional failure. Sixth Schedule constitutional obligation onujayi gora no oi. Siyen dega puribo amar structural deficit-tan ai. Te titiyoto olode Sixth Schedule constitutional obligation dega puribo amar se memorandum-ot. Te ikke jemon ek holung repeatedly revised estimate reject gora or state government-e. Se loge amar je fund devolution system ekkan age, tinno ADC ekkan ratio bhag guri don. Ratio an olode 3:5 is to Ekkan ratio gan ami bego hommo ratio gan, hintu se ratio onusayeyo no don de si amare. Ratio bo onusare. Ratio bo onusayeyo ami pebe no jitte CADC hesabot. Official discrimination solede je. Sini bekkani loophole sani nigile puribo. Te ikke ami judi Ministry of Home Affairs hoidu, ADC cell hoidu judi secretary idu ami sen di oi. Te judi se moddhettun judi hiju political backing dili, hoito ami salary deficit tan sot improve oi pare. Senotte mui hongotte MDC gunore, secretary e amare ekku meeting dagok, sot ami joint memorandum submit guri oi, te pursue gorana consultant hoide encourage guribong. Sene guri ekkan mor, judi sorkarot jehetu 80% no bujibong, mui do hongotte. Sorkarot no bujibong jogon step lona amadon nei ar. Ikke ami collectively ekkan ham guri. Sen olode iben ekkan apadoto jedokkon pojjonto political stability no eje, iben ekkan solution degongotte ami. Ami ek loge joint memorandum ikko di, sere hi, revenue gap memorandum hobonde sibere. Te, thik age sir, tui jen ikkunu solution ano degei dile, je nahi viewers un agon, tumiyo aja gorong jedukko views goror, tumiyo buji paccho mol mane salary, ei salary aro amar deficit, amar administrative lab pan jen age, sen hingiri nahi ami solve guribong, sen tara ekku Doymoy sir-e jen hoye, bek party milinei, bek leader un milinei nahi ekkan ekko solution nigile na, sibe nahi ei union oi judi na hoi, union ministry idu. Te sokke nahi tara solution an sinittun anji paron nahi. Te hodan ejette olode ikkunu jirukko leader, ikkunu jirukko nahi huribo MDC tun, huribo elected MDC tun, maximum leader ebola je nuo leader elect oyon. Nuo leader hombe ai gabucche leader ba ikkunu toma boyecche leader elect oyon. Te hintu ei jabot jidukko nahi CM bana olo, jidukko nahi CM bana olo, sigunore oide olode first Rosik sir-e elo, se poredi Mulin sir-e elo. Te ikkunu aro next banebatte iye jatte iye party majority loi jeyede Lokkon sir-e. Te sigun tara do puron existing elak, purono elak, puron elak ikko existing o agon leader, tara political leader, puron party form guri jeyon doi, purono EM roi jeyon doi, puron ham guri jeyon doi. Te ami jokkone nuo election togei, nuo election togele ami hoide nuo leader togebonge ami, nuo leader magibonge ami, nuo leader ettok, ettok. Hintu ebola to nuo leader ecchon. Hintu je nahi je puron leader unite follow gora jai. Je CM anile hoide tara hodani suno jai. Te bekkune milinei, ekko nahi, jirukko nahi majority jokkon nuo youth, nuo gabucche ba nuo youth, nuo elected member agon jogon, sigun hette milinei mili government form no goron, sigun hette milinei mili ekko plan policy banenei ham gora no oi. Hitte Sen do mui polim proposal di jeyong de. Political proposal ai. Hitte ole jerokkon song nahi ikkunu tara ham no goron, tara jodi no tele, sen problem an olode, tui hoi dibe de ai sir sen. Problem an hi karone oi? Iye, ugune jigun nahi senior agon, yakkedi hoilak tara hon file lo hundi de pore, honodan hokke hore, honodan hundi hore, sen hobor pani nolai, se iye administration an hinekuri sole, sen hobor pani nolai tarare follow gora oi, nahi iye jigun nahi nuo leader agon, sigune blind, sigune han hissu mane se belai hobor no pan, senotte tarare follow gora oi nahi. Political manipulation. Nuo nuo jitton da sigun leadership role hom play gotton. Tara olakke inexperience do. Te senior leader une easily manipulate guri paron. Te senotte tara nuo jitton de agon bekkun bak bak. Omuk senior leader-o influence ek dagi agon, omuk senior leader-o influence ek dagi agon. Se proposal an do already de oye, hintu sot gure eja no jai. Tarar political background already establish gocche age. Manipulate gotte, systematically manipulate gotte jut pan tara. Ese sen election ele sen udi jebogoi mone gorongtte. Hitte ole ei jabot jidukkani nahi jar constituency tar, jar constituency tar je settun elect o jai. Te at least te represent gotto ta manucchuno belai. Ta constituency o manucchuno onusare. Ta leadership an taro tha puribo do. Ta boyes an, ta vision an seno tha puribo. Hintu onno leader o loge follow gorana oi seni ekkan. Public uno mui ekkan message dibar sem bai olode. Tomar leader bo choice gotte hon babotte leader sine puribo. Tar hi vision and purpose tar hi? Sini bujo puribo. Nahi thik se manipulation jane, hoda hoi jane senotte elect or, Na hudumo bej henette elect or, besi. Na tenga theleyo, hoito ekkunu. Na bekkani lage ek loge. Te senotte jittur pare ekka sini lone honna bej mane collective responsibility ugure sinte dhara guribo, ham guribo. Se babotte leader un jittur pare sini lona, sini lone buddhi nai. Te ekkunu je kore tui hole sir, mui tottun aro ekkan, je amar session no topic ko jeni nahi amar hoda hobar elo, sini berai hoi je oi mone gorong. Te aro ekkan tottun add guriba, aro guri dimbe ei hodaganot, je nahi tui leadership an public unore tui mule hor. Ei choose gorotte somoi tarar sa puribo, honna henukke, honna visionary nahi, honna hi nahi, tar quality an age nahi, se guri hole. Te ekkunu hoda ejette olode, ei council not CTC bot ikkunu exist, jigun nahi puronottun dhuri guri jeyon, sigunor role bek gome dale play gorana dorkar, nahi nuo leader ebakke, tomar dokke jigun nahi elect oi jeyon doi ikku ham guribar sor, siguno hoda bai solana dorkar, nahi public unor aro judo judo leader jigun nahi jara sadon, dibar sadon, sigunore follow gorana dorkar, henokke leader thai iye dorkar oye ikkunu council. Jara nuo leader udibek, strong like-minded team une udo guribo. Senior leader un je tara outdated oyon, tara je system an guri tulon, se system an hono iribar no sebak. Senotte nuo leader, strong minded team une guri udo guribo. Ekkan do advice agede, general advice, respect your elders, respect your seniors. Se iyegan doi mui settoman dujo dibar no sang senior unore. Hintu amar aro responsibility agede, amaro sini lo porede, tare gecche gom uddesho age ni nei. Na, senior bo jodi bojong hoda dine jai de, ami senior bo bojong hoda dine, senior unore respect dibong sen. Ta se senior une homole ini gom gom proposal anine sini accept gurilek, no gurilek. Amattun no dab ikko gom leader pebar, muiyo sibere dole follow guribatto. Hintu gom ham no gurile, gom uddesho no thele mui hette follow gurim sibere, senior oi bile. Nole do bego uccho olode tui bor jonono are are solili, tor mada hede gorana ore settoman. Sen olode easy process. Te compel oi paide amaro mada hede guribette olode compel oi pitte. Te sir, tottun ei hodagan do tui hole amar leadership-o hodagan. Ei leadership-o hodagan enei mui tottun ekko sajendi amar je conclave-o ibe ei series-o, to series-o je Thumo Balotte jar, se Thumo Balotte jar de siyot tore ekkan add guri dim be. Tui ikkunu je political leader oyoj, ekko constituency, to constituency manucchunottun elect onei tui ejjoj. Tui leadership-an jen tui hor, tor visionary-ani jeni degeyoj. Te ar governor-o idu representation jiddur doj sini ami jeni interview-bot igun jigun ikku join don, tara beginning-ottun duri sele sini hor hebak, hi, Doi Moda Beng sir-e te hi represent gocche governor-o idu, seniyo iyot te bangi de ekkan ekkan gurinei hodagani. Te aro ekkan olode tore add guri dibar sembe sir, hitte ole public-unor tor session-o tumo barakkedi, siyeno hor hadok. Tor iye, leader ona politics join gorana amole se hodagan tui bangi doj. Te tor ikkunu hono political leader tor idol agon nahi? Ba hare follow goron nahi? Goda ei state-ot noi, India-t noi, world-ot ho, iye ho. Ha theory ba ideology follow goron nahi tui? Senekke haro theory follow guribatte do nei ni. Hintu hoi ekko national leader un je admire goron. Igun do Narendra Modi hol, Rahul Gandhi hol, tara do national figure. Hintu specially mui admire goronge olode Assamot ikko iye age. Tarun Gogoi pobo, Gaurav Gogoi. Gaurav Gogoi. Te iye, West Bengalor Abhishek Banerjee. Tara boyossani sene jittur guri mane energy loi politics gotton, te mui tarare, tara hiju more inspire goron. Te ekko CADC belai olode hojoj. Amare ami ekko question gora puribo de. Bile, do we have any collective dream? Amar age nai collective interest hi amar? Kui answer olode no. Amar collective goal hissu nei. Ikke olode CADC-not jittur muropuri mane philosophically babili, saburi bola ho, jum guriye ho, leader ho, bekkun fully self interest motivated guri utti ar. Te ikke ama senotte ekkan establish gora porette collective goal, collective dream. What kind of CADC we dream of? Ei collective ekkan interest ani anai create guri di parli, sekke ei self interest motivation an loi hiju sontulon balance ode bogoi. Ikke totally puro self interest o ugure motivated de do. Tui ham guribar seleyo sen direct guri, guri no pacche, sen ikke obosta de ikke CADC. Karon tui political sustenance lagile tor je manuchuno interest. Manuchuno lage. Bekkuno. Te thik age, sir. Te ikkunu bego sejendi ei tottun ekkan last tor advice hom de ai, tor public kunore. Aro ekkan add guri dong. Thik age. Bile amar collective responsibility, collective dream create guri arai. Amire ami jodi hoi pari, we shall control the destiny of CADC. Se spirit to jotokkon ani nw paribong, amar progress slow obo. Ek dagi do judi oban, hette ami unnoto no or do. Singiri hon do ek dagi. Ar sen do natural process. CADC ekko autonomous council, saguri deyor, pay commission bojor bojor iye or, te saguri pele di ekka thidomi dobe ghor tulibi. Sen natural process. Hintu general amar ejo infrastructure foundation ageni nei, nei do CADC. Planning, future long term planning or foundation ageni nei, nei. Te ecche town planning an so. Pottani hoyek bojore se de henekke problem face guribong. Na manuj adibek, na gari adibek. Pedestrian platform banebaro jaga nei, drain banebaro jaga nei. Jittur pare gorani uju mujungedi ene hojei ene pot di gele ghor tulo. Future planning otte hono jone no. Itte ole amar collective responsibility an nei amar. Tui jen hole mui ar ekkan add guri dibar se. Council loi ikkunu amar nije logun jigun nahi omole tui hole, satro gune hoibo amar pending or agon rule, jigun nahi approve otte agon. Rule uno amar, rule uno amar iye, hi hobo, revise no odon, amar budget to hojjon revise no or, amar iye unity an hojjon no or, te henok guri nahi iye council lo debo. Te na town planning or policy age, na hi Even ni pessimistic no oyo, bab-bei ma-bon lok. Je hono history tumi puri seyo, somajot judi reform ebar ole, enekke chaotic situation je lagot peye jabore. Te ikke olode amar turning point. Iyottun ami positively jebongoi na negatively jebongoi. Hodagan sene. Iben notun decision obode. Nole solution do iyottun judi ami positively jei no parli, unless Sixth Schedule amendment no oi porjonto ami gorib nadong sara guri soli jei pebong council. Judi positive attitude dole guri solution anibar no sei. Te ikkunu final hodagan sir hottun, iye bo session noi oje, dole dale jadon, manuchun dole dale view gotton, dole dale sadon, ecche session no. Te aro ikkunu tottun last hodagan mui tottun pijor, iye, add guri dim be sir. Jigun nahi public kun agon, jigun nahi to constituency ho, jiguno constituency gora CADC ganot, te jiguno leader ho, jiguno officer ho, tarare ba bekkunore to in general, to advice an hi thobar sebe, hintu se question an tebo olode, hon ugure advice an tebo sen olode, ikku leader un, tui jemen hoyot fresh election ok, iye no dissolve oi ai, no fresh election ok, oi ai, no representative edok, ettok, te jahate amar iye, CADC jibe nahi administration ani age, seni dole dale sole para, dole dale progress oi para. Sen nahi tui governor ore docchoi, nije tui seniyo figure out gocchoi, oi si problem ani ani bekkani tui ecche explain o guri doj. Te ikkunu no fresh election ole, hon dhoronor leader elect gorana dorkar, na jibe nahi bek tenga age, tenga di paribo goi, tenga loi hini paribo, vote hini paribo, sigunore dena dorkar, nahi jigun puron elak thik se saguri de, saguri de dai sigunore, saguri ani jeguno ok, illegal ok, legal ok, jekkuri saguri de, sigunore vote dena dorkar, nahi jibe nahi fresh gurinei mane tar ekdol, ekdom visionary leadership age, tar ekdom oi proper guidance ete dangor oye, te singiri singiri te ekkan babi buji council lotte ba te se constituency botte babi pare, sibere vote dena dorkar, hintu tar tenga nei. Tenga nei, tenga poije nei di no pare, te ikkunu hon manuccho henok guri choose gorana dorkar mone gorot. Henokke leadership choose guribak jodi fresh election ole, tui jemen sen appeal gocchos governor ore jogon, se ugure advice di sate. Fresh election otte bibhinno, fresh election otte judi governor e dissolution gore, bibhinno candidates udibek, iben bile possible de senu noi, bile ikke 20 jon MDC age bekkune dibit ebong senu noi. Na bile nuo election ejette bekkun bodolibatte senu noi. Karon se moddhe gomo thei paron do. Gom ole public e tare no bodolibe. Tobe jigun bodola or, jigun bodola jebak hamakkai. Sot ekkan sana usitte olode, tar jittur pare toruna guri seba, haron bana ikko qualified sikkito manuj no darele do sot option-ot no ejer do. Te begottun age encourage gurim be olode, lega pora sikke onei, bana lega poran sigileyo noi, degree bana sigi sigi tale 10-15 ye bugi paribe tui 50 bojor, tor boyot 50 bojor bidire. Hintu je manuccho bej guri gal made, je manucchor sobai doi meye nei, sigunore vote no do. Basoni gotte judi ke hono ekko candidate-tun judi jibettun sikkegano thebo, morality-gano thebo, discipline-ano thebo, ei somosto jinis tulile te sen humanity-gan guri dibo, jattor proti sinte dharagan thebo, amire ami judi no lajei, amire ami no bodolibong do. Ikke 10 Autonomous District Council agon North East-ot. Je amar Premier League, Football League suru oye. Bojor bojor ikko ADC-an ole ikko host gorana. Ama judi ikke hodat guri eje host guribatte, ami host guri paribong ni? Na ikko gom stadium age, na he gorba gome accommodate guribatte ekka gom rest house age, na gom hotel age. Senotte nijore nije lajana usit, ami gorib, hingiri manjo loge ek loge unnoto obong, se jittan tulo puribo amar. Ek ek jon jonogonottun CADC gan unnoto obatte collective responsibility sine puribo. Tomar ecche Indiar nagorik ijebe jedokkani rights age, se rights ani sinena usit. Rights ani loge loge aro duties o age, daitto o age jonogon ijebe, citizen ijebe tomar hi daitto, siniyo sine puribo. Te sini sinine, jehetu manobor iben nature, jattun do mor porane mage, tar porane mage, tar porane mage, bekkunor porane mage. Se porane maganan olode ekkan balance-ot ragenei collective responsibility, CADC ar CADC manuj ijebe ami hingiri unnoto onei, jadi gonge unnoto onei gonge ni paribong, se sinte dharonani gurinei vote do, jonogon oidu, se mui hojoli. Thik age, thank you sir. Tui jedokkore nahi bujei doj public-kunore, honikkore vote dena dorkar, honikkore hon manuchunore bajoni gorana dorkar sini. Te aja gorong jigun nahi tui jen appeal gocchoj governor oidu, sen judi hamakkai oi jai de oi, fresh election judi oi de oi, result oi ai, oleyo tumi henokkuri election-ot vote diba seniyo idot rageyo, jene nahi interview ecche, jene nahi or CADC conclave, ibe second conclave po otte, first conclave po ene yo governor rule-ot sokkene. Sokke 2023 governor rule-o somoyot election obar akkedi. Te iyodo coincidence onei, iyodo dolen honna hoi pare, ikko governor rule-ot age second term gurinei. Governor rule-o aro 6 month extend oye. Iyodo dolen conclave po pore boyo, hoyek sapta maj pore dolen fresh election-o declare oi pare. Te oleyo manuchunore aware ono dorkar, hon manuchunore vote dibak, hon manuchunore ragana dorkar, jahate Chakma ADC bo jibe age amar ekko guri ADC, sibe onno ADC guno loge loge ami henokkuri progress o paribong. Senotte conclave poyo ami voice ani ecche sunilong, voice aro vision ani, solution ani ecche sunilong, se amar team-o doge doge doi moi Dabeng sir-ottun, te henokkuri nahi dege sokkedi council henokkuri thik obo. Te amar political stability belayo amar team-o jibe elo talo interview bo, seno te clear guri de. Senotte amar henokke leader lagon, henokke stability thebo, seniyo te bujei de. Senotte se ecche taribo beginot guri jigun nahi seyon, sigunore mui ektal dhonnobad. Te aro aja gorong jigun nahi live-ot agon, siguneyo share guribatte ecche ei website, ecche ei series-o, interview series-o, se loge special thanks ami aro ekkola janebong amar Chakma Times, Jonogon TV aro Intellectual Forum jigun agon, aro ami jigun nahi iyot host, organize gurir, bek organizing committee aro team-o torobottun mui tore ektal dhonnobad janang sir, tui je ecche amar tor somoy bo dilegi iyot, tor mulloban somoy bo indi bara ham peleneyo. Aja gorong aro bobissotot enokke sujugot lak pabi. Second CADC conclave team-ore mui tare ujei bojang. Ar ama CADC doj bap bhei-un oidu, bekkunore ju ju patturuturu janeinei.